Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, oi in diri giòbia sesi de su mesi de Idas duasmilla e dexiotu, bieus ite noas ddoi funt. Atumbada mortali me in sa centutrinta, ariseu a merì un'atumbada mortali est costada sa vida de un'òmini oru a s'istrada statale centutrinta intre Villaspeciosa e Silìcua. Is veturas trasinadas de s'incidenti funt un'Audi e un'autotrenu chi fiat biaxendi materiali graiosu. Sa dinàmica de s'acuntèssida est de acrarai ancora, ma in antis de is ogros de is agiudus de su centudexiotu e de is pompieris s'aparat un'ispetàculu orrorosu, sa vetura Audi at acabau cun sa parti de in antis scerfada asuta de su camion, su ghiadori est mortu in s'ora, is guàrdias funt averendi a pitzus de sa dinàmica de s'acuntèssida. Torradu a agatai su piscadori stramancau est mortu. Giuseppe Repetto, su piscadori de sitantunu annus carlofortinu, stramancau in mari ariseu, dd'ant agatau mortu a pitzus de is rocas de Mangiabarche, oru a Caleseta. A pustis de s'agitòriu ghetau dae familiaris chi no ddu bidiant torrendi a domu, is barcas de sa Capitaneria de Portu de totu Sa costera ant arrolliau peri su mari a sa circa de agatai s'òmini biatzu, ma po de badas. Sa barca est spaciada in antis de sa praja de La Guingueta e su corpus, mòviu de sa currenti, s'est firmau a pitzus de is arrocas de Mangiabarche, chilòmetrus meda atesu. S'Universidadi a Carbònia torrat a s'Universidadi me in su Surcis Igresienti, antzis sceti in su Surcis, e s'at a aposentai a che is fàbricus de sa provìncia bècia me in arruga Fertilia in Carbònia. Cincanta postatzionis telemàticas ant essi a disponimentu de is giòvunus universitàrius surcitanus pro sighiri letzionis in lìnia de cincu corsus de làurea de s'Universidadi de Casteddu. Intre custus, scièntzias de sa comunicatzioni, amministratzioni, organizatzioni, benis culturalis, ispetàculu, economia e gestioni de siendas, ingenieria eletrònica, elètrica e informàtica. Is cursus ant a primiciai da su de duas semestri de s'annu acadèmicu duasmilla e dexiotu duasmilla e dexannoi. Eventus a ingìriu, cantu in poesia pro sa festa de Santa Bràbara, oi a is seis oras de merì a che is fàbricus polivalentis de Nuraxi Figus. A suta de s'amparu de su Comunu de Gonnesa e de sa Regioni Sardigna, s'assòciu Diantus at aparixau una gara de poesia chi at a biri a pitzus de su palcu is cantadoris mellus de s'Argiola, Aldu Serra de Sgannaus, Palmiru Caria de Carbònia, Antovello Tuveri de Carbònia, Franciscu Capuzzi de Is Urigus, ant a cantai acumpangiaus dae sa chitarra de Patrizia Cao de Terra Segara. A Prùgliea, in Cambarara. Noas acabat aici, gràtzias po su scioberu, si teneis prexeri s'eus a torrai a intendi sempri innoi. Ariosu.